Hola, estamos desde el interior de la vivienda de nuestra cliente, la doctora Fanny. Les vamos a mostrar a ustedes lo que es los elementos de control de flujo de gas natural, que es un hidrocarburo liviano. Esta es una válvula bien instalada de control de paso, porque está accesible. Como ustedes pueden ver, aquí no hay ningún tipo de obstáculo. En esta zona no hay obstáculo. Yo puedo transitar libremente y puedo llegar y quitar el suministro. Pero si venimos, vengan, si venimos acá y observamos el área de proceso, esto es un área de proceso térmico. Tenemos hasta un recipiente de alta presión, que es común, que se llama olla presión. Pero si ustedes observan, las válvulas de control aquí cercana a la máquina térmica están ocultas e inaccesibles. En el caso tal de que se derrame un líquido a alta temperatura como un agua, una comida, como un sancocho o algo, y yo quiera quitar el suministro porque hay una llave que no funcionó, o una junta que no quedó bien apretada, y haya una fuga de gas, una conflagración, lo que sea, no puedo yo quitar el suministro porque esto está inaccesible. Es más, lo obstruye la tapa de esto. Si hay una fuga de gas se va a acumular aquí, y si hay aire y temperatura por la cercanía a la máquina térmica puede haber una explosión. Esto, estos criterios, estos criterios que observamos acá vulneran todas las normativas internacionales como la de la NFPA, la IRI y la UEI. Por lo tanto, estamos denunciando estos casos de gas natural fenosa en Bucaramanga, Santander, porque nosotros tenemos un personal capacitado, conocedor de la energía térmica y de los gases combustibles y su manejo adecuado. Por lo tanto, les vamos a plantear a la compañía Gas Natural Fenosa desde Bucaramanga, en Bogotá y en España, donde está la matriz, para decirles que se pueden hacer mejor las cosas, velando por la seguridad de todos. Esto es un saludo, un informe. Marco Concha, director técnico comercial e investigación energética aplicada a SAS. Éxitos.